Alright, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Chocolate starfish. Wanna keep on rolling, baby. Moving now, move out. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Breathe in, now breathe out. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 Now I know y'all be loving this right here. L-I-M-P, Bizkit is right here. People in the house, put their hands in the air. Cause if you don't care, then we don't care. 1, 2, 3, times 2 to the 6. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the f you at, punk? Shut the f up and back the f up. Let me f this track up. Ti mostre solo sonte, ci fosse l'altra volta, che notte si cavore, tra la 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 la. And it's a talent most people should learn how to make you laugh without saying a word. People have to yell nowadays to get heard. But Charlie was a man and that man could turn serious into delirious. He had a myriad of ways to paint a smile, and every woman in the house went, ooh. If they wanted to act, they better act on cue. So he kicked the game, go figure. Had no time for gold diggers. The Mac Daddy of the 1930s. I'm kicking back on the couch watching Modern Times. One more time. Ti mostre solo sonte, ci fosse l'altra volta, che notte si cavore, tra la la la. Come da porta picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. زد، شو رايك بال workshop؟ والله workshop مليحة، انه بتعطيك خلفية عن الهندسة للي حاب يطلع هندسة، بتعطيك كيف بيشتغلوا، كيف المراسم، كيف الكلية، كيف الهندسة. الاشي اللي استفدت منه الاساسيات العمارة اللي ممكن من حيثها تعطيني خلفية على المستقبل، كيف بدي افوت على الجامعة، واذا بدي اقرر تخصص العمارة اكون فاهم شو بدي اسوي. هسا شو اللي راح اعمله؟ مفكر اني اعمل research على الانترنت، اشوف امور اكثر تعقيد، واحاول افهم اشي اكثر من البساطة هاي اللي اخذناها، اساسيات عن الشوارع والجسور وهاي المشاكل الصغيرة البسيطة. بس بس شكرا. نرجع اسماءكم في ال space. عنود لطفي. okay، هلا انتم group رقم 2 صح؟ okay، شو رايكم بال workshop؟ كانت كثير حلوة وممتعة، كان في اشياء سهلة وكان في اشياء صعبة، بس اجمالا كثير حلوة، استمتعنا فيها. كيف استفدتوا اشياء جديدة؟ استفدنا اول شيء كيف نتعامل مع المواد بشكل افضل، لانه كيف وكمان انه احنا استفدنا انه كيف انه ممكن نستخدم الاشياء ولا لا اشياء احسن بال recycling. صح، وصرنا نعرف نعمل اشياء، يعني توقعنا انه لما بدنا نبلش يكون اشي صعب كثير وما نعرف نعمل. منيح الحمد لله، تعلمنا فيه اشياء كثير، وصرنا نشتغل بايدينا ونوسخهم، وتعلمنا شغلات كثير عن العمارة وكيف بيشتغلوا وكيف جو الجامعة وكيف الواحد لازم يتعامل مع مثلا with his hands، مع مثلا يعمل درج، يعمل قصر بيت عادي، يعمل كثير في اشياء، في منه كمان كان شغل يدوي، في منه كان شغل على الكمبيوتر، في اشياء كثير تعلمناها وعشنا جو حلو الحمد لله. okay حلو، عجبك الشغل؟ ممكن نشتغل اشي مثل هيك لقدام على مستوى اعلى؟ ان شاء الله، يمكن بالصيف ممكن نشتغل اكثر واكثر ان شاء الله. خلص تمام. بال workshop ما زال كان حلو سهل، وهيك كنا كلياتنا زي team work بس. شو استفدتي من الشغل؟ انه عرفت كيف اعمل recycling. yeah وكيف استخدم الاشياء اللي ما بستخدمها، يعني عرفت في اشياء ما لها استخدام كيف استخدمها مرة ثانية. yeah خلص. مفيدة، يعني عرفنا معلومات جديدة، أجهزة جديدة زي الليزر. yeah تعرفنا على ناس، مشروعات لموضوعات مشروعات ثانية، مثلا نطلع برا الجامعة. yeah حلو. كثير حلو، استمتعنا فيه. الشغل حلو جدا، منيح و recycling بنفس الوقت، وعمالنا بنعمل زي بنايات، وهذا الشغل ما بنعمله كل يوم. yeah وشو استفدتي شيء جديد؟ أول إشي تعرفت على ناس جداد. yeah ثاني إشي زي ما قالت team work. yeah وإيش كمان؟ بس. حلو ممتع، وممكن انه نشتغله بالمدرسة بحيث انه احنا نزينها، وممكن انه نستفيد منه انه نستخدم الاشياء اللي احنا ما بنحتاجها بدل ما نكبها. yeah نستفيد يعني من الاشياء القديمة. yeah و... حلو، استمتعنا فيه وتعلمنا اشياء جديدة ممكن نستخدمها بحياتنا، وعرفنا كيف نعيد تدوير بعض الاشياء يعني. okay، شو عندكم افكار ال workshops لقدام؟ هلا انتم اي صف؟ عاشر. صف عاشر، يعني لسه في مجال تشتغلوا بالصيف. yeah شو عندكم افكار ل workshops ثانية ممكن تستفيدوا اشياء اكثر، يعني يصير مستوى الشغل اصعب؟ ممكن انه يصير اصعب، ممكن نزيد عليه اشياء ونعمل هاي، ونعمل مثلا مجسمات على الكمبيوتر او هيك اشياء. يعني بصير عندكم خبرة اوسع. It's real intense, no one makes a sound. Everything looks like it's 8 Mile now. The beat goes back and everybody lose the sound. Now snap back to reality. Look, it's B-Rabbit. Now you sign me up to battle? I'm a grown man. Chubba, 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 chubba. I don't have any lines to go right here, so chubba, tella, tubby fellas. What? Fellas, grab your left nut, make your right one jealous. What? Black girls, white girls, skinny girls, fat girls, tall girls, small girls. I'm calling all girls. Everyone report to the dance floor. It's your chance for a little romance or butt squeezing. It's Yeah, you could be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can win the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. Some will call it practice, some will call it luck. But either way, you're going to the history books. Standing in the Hall of Fame, and the world's gonna know your name. 'Cause you burn with the brightest flame, and the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You can be a hero.